Llion Pughe ydw i. Cwmni ar-lein ydy y Gorau y Gymru, sydd yn cymryd archebion ar ran bythynod 4-5 seren yng Nghymru. Wel, oedd yn rhieni fi ddechrau yn gosod bwthyn 5 seren ei hunan, ac teimlo bod yr asianteth yn cymryd gormod, ac yn cymryd y busnes oedd ei arnyn nhw mewn ffordd, bod nhw'n rhedeg y sioe i gyd, heb ddim y blygrwydd. So dechrau edrych fewn i'r peth, a o'n i'n gweithio, Gareth a fyna'n gweithio i Cymraeg Eidolion ar y pryd, wedi datblygu gwefan newydd yn fano a datblygu yr ochr e-fasnach a cael dipyn o lwyddiant yn fano. So ni'n meddwl bod o'n rhywbeth y gallwn ni falle datblygu i wneud yn hunan, yn annibynnol. Felly dyna lle gychwynodd o. Fi o'n i'n trafod ac yn neud lot o waith ymchwil ers canol 2009, deud gwir. Cofrestru'r cwmni yn mis Ydre, diwedd mis Ydre, a wedyn ar ôl oriau hir, bob dydd ar wythnos, ar pen wythnos, cychwyn masnachu diwedd mis Chwefror, dechrau mis Mawrth yna yn 2010. Erbyn hyn, dyn ni'n gallu rhedeg y busnes yn gyfan gwbl ar-lein, Gareth yn Gaerdydd a finne yn Machynlle, wel, wrth ochr Machynlle thon hyn. A, wel, technoleg fodern, really, sydd yn galluogi ni wneud y cyfan fel ydyn ni, really. Mae'n gret. Cychwynon ni fo'r nod o gael 100% o fythynod ar y wefan yn y flwyddyn gyntaf. Ond fel mae'r gair wedi mynd ar y led, mae yna berchnogi hynny'n dod ar yn holen ni. A dyn ni ar hyn o bryd ar 85, ond dyn ni'n mynd i gyfyngio i 100 yn y flwyddyn gyntaf, sef yn targed ni am y drydedd flwyddyn i fod. Dyn ni'n cynnig rhywbeth sy'n bech yn wahanol i bawb arall, achos bod y Gymraeg yn weledol iawn. Dyn ni ateb y ffonau'n ddwythog drwy'r amser. So mae pobl yn ymwybodol bod nhw'n dod i le gwahanol, a mae hwnna'n ychwanegu at yr apêl, dwi'n meddwl. Mae gennym ni sawl ffordd o ddatblygu'r cwmni, a dyna fydd yn galluogi hynny, di gwir. Mae gennym ni yr ochr, dyn ni'n trio datblygu'n barod, sef cymryd bookings ar ran bythynod sydd ddim yn 4-5 seren. So bod ni'n prosesu taliadau ac yn cael comisiwn bech fanna, rhywbeth bech eitha hawdd. Datblygu'r ochr hysbysebu ar y wefan yn strategol o flwyddyn nesaf ymlaen, pan mae gennym ni ddigon o draffic i allu gwerthu y gofod hysbysebu. Ac wrth gwrs, efo enw fel y Gorau y Gymru, Best of Wales yn Saesneg, mae yna sawl ffordd o ddatblygu hwn, dros am rhaid o fod jyst yn bythynod yna'n arlio. Hwnna di'n cam gyntaf ni. Da ni'n edrych ar bethau fel gwelyau brecwast, guest houses, a hefyd the best of, allai eitha fod yn unrhyw beth, beicio, dringo, cerdded. Mae yna gymaint o ffynonellau, so da ni wedi cychwyn efo'r enw Best of Wales yma, efo'r syniad o ehangu mewn sawl ffordd, i wir. Ond dyma'r man cychwyn.